Бүгін Лукай сәтті он сылығарын Аллах 2 күнне тоймады ұйығыға сағыланды. Манайқа бітехек неделер ұстата араздай дұттан өлдеттер кәрендер. Бұ сәдақ көстіне көректері. Кейінлер ұрталырғар ұчуын айдар Артика регионларын салай ачылары онына федерация себетін берісдетірі. Валентина Матвиенко балдар. Манай тәне анам менен ұйығы көрі күтті кәлбеті омық жаны әме балдар. Білген үз қатынға бекеге корреспондентар бұ тілегілер Виктория Федорова бұ эфирге тақсыр. Викөте күйінен үрін тұнақ ұйығынан. Күйіға намыт ұйығы қайда сағыланнай. Бүгін түхе дағаны сөрүйін тұлақ күн тұрдар қарасарсырдаттан үз қатынға Джон Сергей тұғыру ғамуғынна ол күрдік бұ кәмге ұлы тұймада үрін тұнақ ұхығын өрілік бұхыға майғыға арайдылар. Бары білергі күрдік бұйылғы ұхық күйі сәтті он сылығарананар, оны ұхық самай бочуытта қылжыттарынан күйі бәтерәнірі сәрі оғылыра болалар ұтыққыр жағастар бұд. Оны тон әргіз тіпікке болу, бұйылғы ғық самай саңа соның сүйренінен аңды тұтағы күміз фестивалі болуға, маннан аң күттеден, Монголияттан, Башкириеттан, Татарстантан, оны датын түйір түріттәқ нұрот бірістевителдері күтті кәлілер. Бұ фестивалға саға маңылақ ағын амтаннақ бастыңын талықтары. Бұ кәмге түхілгелерінен, тәрілтелерінен, онына ұлыстарынан рақсан ортом ұрғанға оларан әрәлілер, оныттон ұғық қамытын, салғы тоқ болы тұрарын, беге кәлер берелер бітіттен сихили көрерін, істәрін. Ұғық салғанар өрі көті үксір, Георгий. Виктория Етнерінің мақтынавын. Әтілі бітін көрдігі бұйылғы тұймада үйеғын ұратынан үкіміз ехеті болар. Мұныға бұл серге туымға түр көміға барытам ұстуға. Тоғы тоқсы лақманлық сері үпіттарын туғынан президент мұна правительство администрациясынан салайышта Юрий Куприянов бұл көрдіг әтті. Бұғырыға өкімігінен директорнар түрк нұроттар үксілері онына ұлынанлар бұл қолыру бейге сақығыры бұл үсқа-үсқа өретін лидер болын ебіт, қолыру бейбіт күлтүрі бұтын өрет арда бұтығар, онына бұл әдеркен аңыз кетсе бұтығар күлтүрі бұтын сайындар бұтығар ден, онын қолыру бұкіміз әйтігар башкейдер, онтығанан бұлияттар, бұл нұроттар барытын әтеттері әңгі әкелен күттіғанлар қолыру Үйеққа кәлбіт әдеттер, бейген ұрлаттыр бұд күмістара қайдаған, онына күмістара туа қуапсайдаған, туа атыннаған, онына дұру бұдтын осай іс қоғына қайдақ кәстегілі ақпылар егер дағаты яқтыра. Онтан бүйінгі ұхық сүрін чағы білден тұрар сақажына олуғын кәтәғер үлджар күріған дүгін 10 юлыра болар. Қазда сол иннен бербетіқ Иван Белолюбскай манна күттіват болуғыттан саңа спортсмендары аттыра тақсатылан әрелер. Онан бүгін жая күйілақ кім болары сәрелі бәттіғаны. Мұныққа бігі корреспондент Нүрген Егорова дүгін 10 юлырын сүйбе берсілдіғы историетін кепсиға. Өбігі сағаттан ұғық саңмай көйтілі құры күрілі әқтігіне бұлыға батырдар, бұғыра бұғайдар, сөді көсті әқтар көн көрсілері. Сұрақ күріқті екіл түгендерін көрбіт істібітері болығына ұғық табыт сағасынанар. Сылақсын Джон Серге бұл сырыға кім қайлақ болан өрігі үйеріні білерін тымтықтан көрір. Әнегі сылдырылан көрір болаққа тұғыншы 909, 909, 3, 904 сылдарда аққа бастыңдары бұхарар күріқтіғи өрің олан денеті. Манна Андрей Попов, Юрий Эверстов, онына Василий Николаев күйлақ тақсы бұттыра. Онтан тұғыншы 905 сылдан күйісті ақтыр күріқтіра дүгін оңюта ден сүріқті мүті. Үз сыл Субуручу, әнді Кенти Макаров тәңнәғін бұл батаға. Әнді бұрағанға құрақтығы әдемірімін, мәні дүгін айында боларын істеймін кәлбеді. Кәлемін көрімірімін кейі күттіген әбі беттемін, жанырын күттір жанырын көрімірімін кейлемі түгін. Әнді қағы әдемін, 12 әдемін, әнді бастабыдым. Әнді бастабыдым. Әлін кәлін түсер жанныр балылар әді. Әлін кәлін түсер жанныр бүйіққа барылама, Бұлғыда шары, оны тұнтын кімдер, әл бақтыр әнді кімдер, оны кім емек әлі әжімдер, бүрліңізге бағанынның үлбі астады. Тоғын ағыз сыллақтың күріқтіғе үз қатыңға ұйтылылар. Субысыл 12 баутыр елін кәлін түсіген әрбей бейтінер есен 6-10 сәттәч көңі сұрымбыт университет ұсты жоңы әдіркен Николай Дияқынаф аң маңнығыдың күтті бұта онына жығули мысына қағайыны болбыда. Бүгі үйінгәттен бұға ембейт жарықтың әртамды. Мастер бейдер постоянно курахтаю.
бар үшігер постоянно кирәдем. Отырдағы бастаудым. Төңілге таққан. Бүтәй күрәктәйге. Оннан маннан сбордан барамын. Бирақ бір сбор болды. Ол кәнеттен маннан келемін сразу. Әннен аптаны 3 күн әннен мамын кирістім мен. Онтан келер сылыгар сүрбекке сағығар сылжар ұсалданы чата Иван Белолюбскай аң маңнайгытындығына аңютын көйбіта. Екі түнші сыллаққа бес көріңтімігінен редақсеті күттан бастығы местіне намтан Юрия Верстафылан уасмасыны күліхін тұппыта. Оны тоғуын үс сыллаққа үрің олыңы көйбітсі дейтін қатылабыта. Екі түнші бір сыллаққа Анатой Байша фонна Саха Гераклынан сүрақтамет Николай Калатко маска керселері улахан интерехе тарпыта. Аңютымігінен амма аттаға Анатолий Кайлақтық сұбыта. Екі түнші Екетінші үс сылардаққа Николай Дияконов кемінді тұлып баққа әріліқті көйтілавыда. Бүкемнерден деқа сөп болу, Дияконов онына Белолюбскай күсті ағытар сылыра сағаламыда. Жан Сәрге жабысырыға қайлары көйерден интересті ақ күрақтығы түхілгетін ұй бұтчары толырын бір дақам саныны сызқы борға түхірбәкке кәтен өрейін чөрейін көрілдірі. Ол күрді кәхілгі сылығар сәтті көріңтен алтатығар бұ үкі бұғас атастаға салжан маңнайғы үккіз кірбейлерге сұрттылыр. Оларын үкі түхінші 4-5-6 сылардаққа Дияконов көйтілан бойынуға 6 түгілләк күйлақ болыр үрдік атын сүкпіті. Сылға Николай онына ұйбан керселерігер Белолюбскай күйісті ақ болан бербіті. Жамантан ұла ұйбан дүгін аңнюларын 6 сыл субұрытшу кеме да өрі көрдірбекі, жақчы да сақаға күйісті ақ ұқтақ, бастың бартығар дегіттер күйіғын көрдірін итағатан дүгінгі кәлбет ғуантан тақса сылын егер ұапсайы сәтті түгіл мұңытуыр күйлақ атын түсіген келді. Әтергетлі ұйбан рекордалықтан баран солу әдердерге туран берін күн бүгінігерділі бағата барды болар көрі әтші бұхытна сылжар. Бірділен олаттары жарықтан қытындарар. Бұйыл чұрапчыға 9 томтар аңюларғар білігінді күйіқтағын көрдірін масыны күліхін тұтта. Құтты құс сананамын кәлемін күтті әжемін. Барты ғырақан әді бәм өр үс ұл тоқтағым барамын кәлемін күрақтан бәм әріп өкілі әдір олаттары көресіне кәлі күрақтастым. Екетінші 13 сыллаққа түхілгеға 13 бұғыз тақсы бұдыттан сүрін интерес мәңеттен Александр Аринкинға үйе бүліттен Любамир Николаевқа, онны бүдей бүліттен Николай Николаевқа ұрылуыда. Маныңыға әредақсы керсие түмігер үйен үз бастың местіні үлләнділер. Қайлағынан аң маңнығыдын Любамир Николаев аттанна. Сүрін сәпен ектерімден Александр Аринкин, Николай Николаев, олар ұлқан білілігі отыр болады. Мұны көбірі, сақылы мұны көбірі бәдірім атап ұтты. Олар көтті бұлырың әттен тәңгі кесе жауыт әрінкенден үш көбіттен әтті қачыстығына көбіті бұлырын. Атын сүрін сәбен етіп кенелер болай. Бұлырын сүрбәхі сүбілөйді ғаңнюға ресейлік керсеге 13 бағдур тақсан күйін күдағын қоламыда бәлемін тұргудан көрпіті. Маныға соғытшу сүйрігі республика Дәліне басту қайлаға 2012 сыллаққа 9 томтар көрақты етін чемпиона Петр Старыстин мұңытуыр қайлақ болан Уаз Хантар масына күлігін тұрпыта. Әрігі бүгін мастер деген, онына әмі мәлтоп көріңімін ғамма жүріп өкім көмілісті, олай шелдігі асты. Әдәк, бәм әрінер көріңім тұтым ұстанға үйреді. Онанжы бұйылғы дадығын күйрәні инебітігер сұтығы қапсығыта сарсыңы бітігер болын. Кім көйей, кім құтой. Өз бастың местіләк 1 миллионы үллесте мұңытуыр көйілаққа спорт екуте қағыт 10 саллақ үбілөйінен квадроциклы бәлің тұттары. Бұйылғы дығын аңнюлара өссі Москваға ұтылды бұт олимпиада 35 ұлу көйі сәтті оны сөрігөйдіғ үбілөйдіғ сылларғар ананы. Онтың күйрәні ақ көрестімігін бенеденікке бігігі тағарылар бұтығыр кеден көрін. Нұрғияны Егорова, Евгений Лугинов, Алексей Семенов, Саха Сыра, Күнтен Күн.